好的，同学们，那么我们现在就来看一下这节课所涉及到的单词了。那么第一个词呢，叫做 accueillir。accueillir， 我们是 accueillir 表示就欢迎某人啊 ，accueillir quelqu'un 啊，迎接招待某人 chez soi，chez soi， 哎，在家里招待某人，比如说 je vous accueille chez moi。Je vous accueille chez moi。我呢，在我的家里招待您。好，下面一个词儿叫做 active。OK， 那么这个词儿呀，表示形容词啊，表示活动的、活跃的。可是这个词儿和 population 连在一起，就不是活跃的人口了，意思叫做劳动人口，就是那些有工作的人啊，叫做 population active。population active， 因为我们知道 population 这个词儿是一个阴性的词儿啊，所以 active 我们直接也用阴性的形容词的形式去修饰它就好了。好，叫做 population active。下面一个词呢叫做 aide。aide 表示帮助，哎，帮助。比如说 j'ai besoin de ton aide， 我需要您的帮助啊，你的帮助。j'ai besoin de votre aide， 我需要您的帮助。好，这个地方 aide 的动词呢叫做 aider， 这个应该也是没有问题了。以 ai 和结尾的第一组规则动词，我们经常会说到一个短语叫做 aider quelqu'un à faire quelque chose。比如说我帮我妈妈做饭 ，j'aide ma mère à faire la cuisine， 或者是说在某方面帮助某人叫做 aider quelqu'un dans quelque chose。比如说 j'aide mon frère dans ses études， 我在学习方面呢帮助我的弟弟。好，我们来看最后一个叫做 à l'aide de。à l'aide de 表示借用、借助和依靠某物啊 à l'aide de。好，我们一起来读一下这一页的单词，叫做 accueillir。accueillir。accueillir quelqu'un chez soi。accueillir quelqu'un chez soi。actif。active。actif。active。population active。population active。aide。aide。à l'aide de。à l'aide de。OK， 没问题。我们来看下一页，叫做 avec l'aide de。avec l'aide de， 这可不一样了啊！刚才那个 à l'aide de 表示借用、借助、依靠事物啊，依靠事物，而这个 avec l'aide de 一定是在某人的帮助下啊，一定是人做主语，是吧 ？avec l'aide de 谁谁谁。OK， 比如说 avec l'aide de professeur de français 啊。Mon français a beaucoup amélioré 啊 ，a beaucoup amélioré。OK， 我的法语啊已经提升了很多了。OK， 下边呢叫做 chômeur、chômeuse、chômeur、chômeuse。OK， 那表示失业者。那失业呢这个名词叫做 chômage。还记得我们这节课的这个题目吗？叫做 au chômage， 经常会说 être au chômage。比如说我失业了，叫做 je suis au chômage。Je suis au chômage。OK， 下一个词儿叫做 commercial。commercial 表示商业的，商业的 commercial 商业的。好，下边叫做 créer，créer 创造、创作、建立啊 créer。créer， 比如说 créer une entreprise， 创立、建造了、建立了一个公司 créer une entreprise。OK， 下面呢叫做 CV。CV 这个很重要，一定要好好写，因为这个叫做履历、简历。那么它的全称叫做 curriculum vitae。curriculum vitae 啊，还是挺长的，所以我们一直简写成 CV 啊 ，CV 就是你的简历了。curriculum vitae。好，咱们同学们可以下去尝试一下，用法文写一下你的简历。好，下面呢叫做 égal。égal 啊，注意我们说 al 结尾的形容词以及名词呢，它变成复数的时候要变成 aux， 所以变成了 égal。égal。好，咱们一起读一下 égal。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 OK， 注意它的名词形式叫做 égalité。égalité， 大家知道法国的格言是吗？格言 La devise de la France， 法国的格言是自由、平等和博爱。那么自由叫做 liberté， 平等就叫做 égalité。égalité， 博爱叫做 fraternité。fraternité。好的，我们下面一起来读一下啊 ，avec l'aide de，avec l'aide de，chômeur，chômeuse。
chômeur, chômeuse, chômage, être au chômage, commercial, commercial, crier, crier, CV, CV, curriculum vitae, curriculum vitae, égal, écho, égal, écho。好的，再来看下一页的词儿。那么这个词儿叫做 étude，étude 学业，学业经常会说一个短语叫学习，怎么说呀？叫做 faire ses études，faire ses études。OK，faire ses études 叫做学习，学习。OK， 好，这个呢叫做 faire des ménages。faire des ménages， 我们知道 ménage 是家务的意思啊 ，faire le ménage 叫做家务 ，faire des ménages 复数的形式呢，就不是光仅仅做下家务，就做很多很多的，那就叫做做保洁啊，做保洁。那么下面一个词呢叫做 fermer，fermer。那么反义词呢，大家都知道叫做 ouvrir。ouvrir 打开，对吧？比如我说 fermez la porte， s'il vous plaît， 把门关上，请您把门关上。我也可以说 ouvrez la porte， s'il vous plaît， 把门打开吧，请大家把门打开。OK， 好，没有问题。下边叫做 important，important 这词大家见过，可是当时呢是以这个重要的这样的意思去见的。那今天呢学习的是大量的、多的 important。important， 哎，比如说我拿到了更多的薪水，可以用这个词儿 important。好，咱们一起来读一下哈，叫做 étude，étude， faire des ménages，faire des ménages， fermer，fermer， important，importante。OK， 好，我们来看下面，叫做 licencier， 还记得这个词儿吗？刚才就说，哎，他们把我们解雇了，对吧？解雇 licencier。licencier，OK， 解雇。那么下面一个词儿叫做 moitié，moitié 表示一半儿啊，一半儿。OK， 经常会说 une moitié de，une moitié de 什么的一半儿。好，下边呢叫做 passionnant，passionnante，passionnante。OK， 是动人的、有意思的、引人入胜的、很好玩的，是吧 ？passionnant，passionnante。好，下边叫做 perdre，perdre， 失去了，失去了工作怎么说呀？叫做 j'ai perdu mon travail，j'ai perdu mon travail。OK，perdre， 比如说，哎，就减重了，还记得吗？这个词我们学过，叫做 perdre du poids，perdre du poids。好，下边叫做 le poste，poste， 职位、工作岗位。哎，就说你的职位是什么呀？可以说 quel est votre poste dans cette entreprise？ 在这家公司里你是什么职位呀？对吧 ？OK， 下面叫做 presque，presque，OK，presque tout le monde est là， 几乎所有的人都到了。好，我们一起来读一下 licencier，licencier， moitié，moitié， passionnant， passionnante， passionnant， passionnante， perdre， perdre， poste， poste， presque， presque。 OK， 好，再一个词儿叫做 représenter，représenter 叫做相当于代表什么什么，比如说je vous représente， 我代表您啊 représenter quelqu'un 啊，代表某人啊，我代表您，代表您。好，那么下一个词儿呢叫做 salaire，salaire 大家都非常喜欢那个词儿，叫做工资和薪水。工资和薪水 ，OK，mon salaire，mon salaire， 我的薪水 ，OK， 下一个词儿叫做 s'en sortir，s'en sortir，sortir 呢就大家都知道叫做出去，那么 s'en sortir 呢意思就是说从一种困境中或者是不好的东西中出去，也叫做摆脱、脱身。比如说 je vais m'en sortir， 我想要脱身、摆脱这一切 ，OK，s'en sortir。下边叫做 stage。stage 实习期、见习期、培训期，经常会说的实习生是什么呀 ？stagiaire，stagiaire。
好的，我们来看最后一个词儿，叫做 vendeur 啊 ，vendeur 叫做卖东西的人，我们叫做售货员啊，这样子。那么它的动词原形呢，叫做 vendre 表示卖东西，卖东西的人呢叫做 vendeur 啊，卖东西的女人 vendeuse。好，那么我们说买东西叫做 acheter， 那买东西的人呢叫做 acheteur 啊，叫做 acheteur。然后呢，大家都知道叫做 acheteuse 啊，买东西的人 acheteuse。OK， 好，我们一起再来读一下，单词部分就过去了。好，就是 représenter， salaire， s'en sortir， stage， vendeur， vendeuse。好的，同学们，这就是我们今天的单词部分了。接下来我们进入到课文的学习。